Finn ariv 7 er tanto, mersi ou pe swiv nou depi kot ou pou sa biltin an kreol la. Anou get ansam somer sa edision la. Tanperatir finn ariv ziska 33 degre dan bann landrwa lakot ek saler li pa zis enn inkonvenian pou dimoun, me osi pou bann plantasion. Nou pou koz plis lor la dan enn ti moman. Dosie Chagos, Premie Minis finn remersie bann pei manm Linion Afrikenn ek osi bann lezot pei ki finn soutenir koz morisienn pou enn dekolonizasion konplet. Pravind Kumar Jugnauth ti ape koz yer pandan resepsion aniel bann diplomat. Pou fasilit ankor plis traze bann pasaze, Metro finn lans azordi enn nouvo kart privilez. Sa pou permet bann vwayazer abitiel swazir ant kat lof. Ek andeor nou bann frontier, brouyar dan Delhi finn fer ki finn bizin postponn bann vol ek osi bann trin, pe fer osi bien fre laba. Madam, misie, bonswar. Ou finn sandout bizin remarke finn fer inpe pli so sa bann dernie zour la, finn mem fer ziska 33 degre lor litoral, ek bizin kone ki saler li osi reprezant enn inkonvenian pou bann plantasion. Bann ki plis afekte, se sirtou bann laliann, pomdamour ek osi sousou lokal. Ena planter dir ki zot prefer swazir bann legim ki plis rezistan. Nou fer lepwin. Sa bann legim etale parter, zot pa'nn gagn prener. Zot de movez kalite, ankoz for saler ki pe fer aktielman dan pei. Lor sa explwatasion legim, pena preske ditou plan an sa mwa desam. Bann kiltivater davi ki tanperatir pou inpakte zot plantasion. Sa saler ki fer la, imidite ogmante e li diminie prodiksion legim. Li pa resi fer so fotosintez. Boukou legim pa de kalite. Pe gagn bann segonn grad, bann trwaziem grad plis. Bann plant ki'nn kapav sirviv ziska aster ena movez minn, bann fey zonn ek fletri pe temwagn de sa. Avek bann tanperatir ki pe rapros bann pik, bizin sirtou swazir bann plant ki kapav reziste lasaler. Bizin sanz plantasion ki nou sipoze fer, nou pe bizin detrir sertenn bann ki pa pe perform. E la, nou pou bizin atann lapli mem, sezon de pli, pou nou kapav met bann lot. Pou fer fas a sa sitiasion la, bann planter pe adopte bann mezir pou non selman protez zot plantasion, me osi bann ki okip li. Bann prodwi laliann, kouma sousou, ziromo, margoz, patol, inn bese net, net, net la. Pena, prodiksion mwins net. Pa pe kapav, tro bel saler, travayer mem, kouma pe ariv 10 er mwin 15, vedir ramase, nou ale. Pa pe kapav, lerla lot lekip travayer pe vini apartir 4 er, nou pe travay ziska 6 er 30. Rekolt sousou pe fer, mem si prodiktivite li'nn bese sa sezon la. Bann kiltivater pou protez leres zot bann kiltir ek pe esper enn bon rekolt disi 2 mwa. Ek sa saler la, antouka, bizin koumans abitie ek li, parski li pou kontigne ziska lafin lete, savedir ziska avril lane prosenn. Se seki antouka meteo ape dir, enn saler ki vinn ankor pli difisil pou siporte akoz enn to eleve limidite. Avek lete ki'nn bien instale, tanperatir li pe tourn otour 33 degre, bann lazorne li pli long avek preske 14 er soley par zour. Difisil pou sa mwa desam la trouv inpe freser mem aswar. Ki nou pou bizin atann pou bann mwa ki pe vini? Meteo dir ki sa saler inkonfortab la, li pou persiste ziska lafin lete, an avril. Desam, se enn mwa dete. Donk, dabitid mem, nou ena bann tanperatir ki avwazinn le 33 degre. Dan larezion de Rivière Noire, a tit dexanp, nou ena 33,6 degre Celsius ki finn anrezistre. Donk, sa, sete o kour di mwa de novam. Li bon osi note ki avek le sanzman klimatik, nou finn remarke ki bann os de tanperatir, donk kan nou ena bann tanperatir depas lanormal, alor sa bann tanperatir la, zot reflekte sirtou dan bann tanperatir ki nou gagne pandan lanwit. Mwa apre mwa, bann meteorolog atraver lemond ti fini predir. Komansman desam, Lobservatwar Eropeen Copernicus inn anons ofisielman ki 2023 pou lane pli so ki finn zame gagne dan lemond, avek enn anomali tanperatir plis ki 1,46 degre. Mo ti ape dir ou li dan tit, finn ena yer resepsion fin dane pou bann diplomat dan Balaklava. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn sit, entre autres, bann exelan relasion bilateral avek Lenn, Lasinn, Lafrans, Linion Eropeenn, Zapon, bann pei afrikin, Pakistan, Lezipt ek osi Bangladesh. An seki konsern lager israelo-palestinien, sef gouvernman dir ki Moris ape soutenir bann zefor kominote internasional pou restor lape. Lor dosie Chagos, Premie Minis finn remersie bann pei manm Linion Afrikenn ek osi bann lezot pei ki finn soutenir koz morisienn pou enn dekolonizasion konplet. Lot vole diskour Premie Minis, bann defi fas a sanzman klimatik alakel bann ti leta insiler fer fas. Reportaz. Tradisionel banke anuel organize a lintansion de kor diplomatik finn fer yer swar dan Balaklava. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn tenir a exprim so gratitid anver bann leta ki finn soutenir Moris pou enn dekolonizasion konple de Chagos. Allow me to express our sincere appreciation to the member states of the African Union, as well as the Non-Aligned Movement and other countries, for their unflinching support in the relentless struggle of Mauritius to complete its decolonization process so that we may effectively exercise sovereignty over the Chagos Archipelago. Dan lafoule, Premie Minis finn swet renouvelman de lakor lagwa avek Lamerik. Lot vole diskour Premie Minis, linportans kapital de akse a bann finansman pou bann tipti eta insiler pou kontre bann reperkision de sanzman klimatik. Cette année, Maurice a fait une déclaration écrite et a participé à la procédure orale devant le Tribunal international du droit de la mer sur l'affaire intentée par la Commission des petits États insulaires sur le changement climatique et le droit international sur les conséquences négatives du changement climatique sur le milieu marin. L'accès au financement concessionnel est un aspect important de notre action commune pour lutter contre les effets négatifs du changement climatique. Cependant, c'est un fait que les pays comme Maurice sont privés d'accès au financement concessionnel en raison des critères arbitraires utilisés par les institutions financières internationales. Sef gouvernman finn osi exprim li lor konfli israelo-palestinien. Mauritius has always called for a just and peaceful resolution to the long-standing Israel-Palestine conflict based on the two-state solution. We support efforts of the international community aimed at having peace talks for an enduring solution acceptable to both parties, founded on the resolutions of the United Nations. Lor plan diplomatik, Premie Minis finn remersie diferan pei avek lekel Moris ena bann relasion bilateral exelan, kouma Lasinn, Lafrans, Linion Eropeenn, bann pei afrikin, Lezipt, Pakistan ek Bangladesh. Mauritius and India enjoy a special relationship, anchored in our shared history, long-standing cultural ties, and a mutual vision for progress. The resounding success of the Metro Express project epitomizes the exemplary nature of the India-Mauritius partnership. It is also an inspiring model of South-South cooperation. And allow me here to once again reiterate my appreciation to Shri Narendra Modi ji for inviting Mauritius as a guest country to the G20 summit during India's presidency. Mesdames et messieurs, je vous invite à porter un toast à la prospérité de nos pays et de nos peuples. Ek pandan sa resepsion la, dwayin kor diplomatik, anbasader Madagaskar dan Moris, finn li osi koz lor bann lager dan lemond. Li dir ki sa, li enn defi pou lemond diplomatik. Li finn osi koz lor progre ki bann zil ape fer an seki konsern komers maritim. Comme le veut la tradition, dwayin kor diplomatik, anbasader malgash Camille Vidal, finn adres li a lasistans pandan sa banke anuel la, avan ki li port enn toast à la prosperite. La flotte maritime, tant attendue, est opérationnelle. et allégerait les charges du transport entre les îles de l'océan Indien. La prise des décisions idoines a offert à Maurice une croissance économique qui permet aux entreprises de retrouver le sourire et à leurs employés de bénéficier d'une redistribution équitable du fruit du labeur exceptionnel de cette année. Je vous renouvelle également mes vœux de santé et de prospérité pour la nouvelle année 2024. Dan lot parti laktialite, lapolis finn fini soumet premie rapor a bann lotorite apre aksidan ki finn ena dan Pailles avantier pou etidie sa dime dan reynion kabine ministeriel. Dan enn deklarasion a MBC, minis transpor dir ki lanket ape kontigne ek si finn ena kit fot, bann responsab pou bizin reponn. Anou ekout minis Alan Ganoo. Antan ke minis di transpor e le gouvernman, nou pe swiv de pre sa aksidan trazik la, seki nou soulaze, pa finn ena mor dom, me ti kapav ena mor dom. Demin mem, mo ena lintansion soulev tou le problem o Konsey de Minis. Mo pa anvi dir mintnan, dan enn fason konkliziv, a ki lafot, me nou kone, parski lapolis inn fini donn nou enn rapor. Une fois les responsabilités sont situées, c'est ceux qui sont responsables de sa aksidan la pou bizin sibir les conséquences. Ziska 45 000 dimoun finn vwayaz dan metro toulezour sa lane la, ek pre 50 000 pandan peryod fet. Aster la, bann dimoun ki abitie vwayaz par sa mod transpor la, Metro Express ape ofer zot posibilite ena enn kart privilez. Finn ena lansman sa nouvo kart la azordi. Plis detay dan sa reportaz la. Avek enn trin sak 5 minit, ant 6 er ek 7 er aswar, an tan normal, Metro Express finn anbark ant 40 000 a 45 000 pasaze par zour sa lane la. Lansman faz 3 ki relie Rose-Hill a Réduit finn prolonz trase. Zordi, metro pe kouver apepre 30 kilomet dan pei. Pou fasilit ankor plis traze bann vwayazer, Metro Express finn lans MeCard Privilege. Sa kart la ofer kat posibilite, enn kart par zour, par semenn, par mwa oubien par ane, enn forfe ki permet a bann vwayazer vwayaze a enn kou pli avantaze. Sa MeCard Privilege inser li bien dan sa nouvo mond dan lekel nou pe viv azordi. Les avantages sont multiples. Nou kone nou ena enn problem letan azordi, nou tou prese, nou tou strese. Nou pou ekonomiz letan, nou pa pou bizin fer lake. Kan nou swazir enn ant sa kat kart privilez la, apre sa osi, li ekonom, nou pou ekonomiz larzan. Pou gagn sa kart la, bizin al dan biro Metro Express ki instale dan bann diferan stasion. Bann dimoun ki deza ena enn MeCard kapav upgrade li an enn MeCard Privilege. Bann bato naval indien Darshak finn zet lank dan nou dilo pou enn nouvo letid idrografik. Finn ena enn seremoni dakey azordi gramatin pou mark kooperasion ant Moris ek Lenn. Bizin kone ki sa navir la pou kontign explor bann fon marin dan nou rezion ansam avek plizier exper lokal. Enn linisiativ ki ena kouma lobzektif kolekte bann done idrografik pou promouvwar devlopman lekonomi ble kouma enn pilie mazer Moris. À 9h30 ce jeudi matin, INS Darshak de l'Inde finn akoste o ke de Port-Louis pou antam enn nouvel mision idrografi a Moris, swa explorasion nou bann fon marin. Frwi enn protokol dakor ant le de gouvernman, le bato naval indien finn akeyi avek tou lezoner. Pandan le prosenn 45 zour, li pou kolekte bann done idrografik dan la haute mer, spesifikman o sid ek a lest de Moris. Sa lexersis la pou deroul an prezans de bann kad teknik de plizier lotorite morisienn. Nou ena bann diferan organizasion, bann diferan minister, departman isi o minister ki zot servi sa bann data la. E nou, minister, nou servi sa prinsipalman pou fer bann kart maritim, pou safe navigation dan nou dilo. e osi nou servi sa pou bann lezot devlopman, bann siantifik servi sa pou bann lezot devlopman ki nou rod fer an mer. Le Darchak, li ekipe d'enn larz evantay bann materyel idrografik ek oseanografik de pwint. Deplis, enn elikopter abor pou fasilit set etid. Tou sa bann lekipman la pou plennman deplwaye pou menn a bien se proze krisial afin ki Moris kapav explwat so vast zone ekonomik exkliziv. Kapitenn Ajay Chauhan de INS Darchak finn soulign lanpler de bann kapasite di navir pandan sa mision la. The motto of the ship. Deviz sa navir la, se et enn gran gid pou lamarinn. Gras a nou bann profiler ek a nou bann sonder, nou anmezir pou kartografie bann karakteristik de bann fon marin avek enn gran presizion ek osi obtenir bann done de gran kalite, konformeman a bann norm Lorganizasion Idrografik Internasional. Hydrographic Organization. La Haute Commission de l'Inde à Maurice considère cette coopération comme le fruit d'une relation spéciale entre les deux pays. Hydrography occupies a very special and unique place. Idrografi, li okip enn plas bien partikilie dan nou kolaborasion. Mo pe dir sa avek konviksion parski mo kone a kel pwin li inportan pou realiz vizion gouvernman morisien an devlopan lekonomi ble kouma enn de bann pilie krwasans pei. Pillars of its growth. Lor bato la pou ena osi bann lexersis pou rehos intervansion lapolis morisienn an matier de sekirite an mer. Ek avan ki li pou kit Moris, le 8 fevriye 2024, INS Darchak pou ouver a piblik pou bann vizit. Dat sa bann vizit la pou kominike ilterierman. Ou pou dakor, kan banane vini, se osi kwi bann ti manze spesial. Ena prefer pas komann manze, alors ki ena kontan kwi zot mem, me bien souvan, kouma ou kone, bann repa fet, zot swa tro gra, tro dou, ouswa tro sale. Ki bizin fer pou ki ena enn balans ek ki prekosion fode pran? Anou get sa ansam. Bann repa de fet, zot rim souvan avek bann pla ki pa manze toulezour. Amize ek zanfan, tou fami, fer enn ti manze, bwar ansam, enpe griyad. Griyad, epi enpe farata, enpe sos blans, apre krevet, salad krevet. Mo tifi sorti Kanada, li fer enn bouyon bred sousou avek enn koutia mang avek pwason sale blan. Pwason, laviann, krevet pou bann ti zanfan ek farata. Krevet, pwason. Seki dani kwi spesial. Li posib manz sin ek ekilibre mem pandan bann fet. Bizin fer bon swa bann aliman an evitan bann ki tro sikre ek tro sale. Metod kwison li osi inportan. Olie fritir, nou kapav prepar enn poule roti akonpagne avek legim sote, salad ek bann trans de pin konple. Sa li vinn enn exanp de bann repa ekilibre. E pou bann pla tipik morisien, kouma briani, minn frir, farata kari, sa osi nou kapav prepar zot d'une fason saine. Kote metod de kwison, nou konsey zot diminie fritir, parski kan nou frir bann aliman, li detrir bann nitriman ki prezan dan sa bann aliman la. E adopte bann metod de kwison ki servi mwins delwil, par exanp, nou fer enn etoufe, frikase, sote, e nou kapav fer kwi a la vaper ouswa kwi o four. Pandan bann fet, konsomasion lalkol osi ogmante. Labi alkol, li non selman danzere pou lasante, me li kapav provok bann aksidan. An peryod festiv, ou kone, bann sware, zot enn tipe aroze, et cetera. Ena bann happy hour, et cetera. Li tre inportan ki nou reglemant lakonsomasion de lalkol tou bann individi. D'autre part, kan ou pe pran lalkol, lareg de baz, se ou pa pran volan. Ninport komie tigit ou'nn konsome, li tre inportan ki ou pa pran le volan. Pourkwa? Parski ou reflex li enn tipe ralanti kan ou konsom lalkol. Ou pou panse ou kapav pez fren atan, me ou pa pou kapav peze fren atan. Lerla ou pou trouve ki swa ou'nn provok enn aksidan, ou'nn tap ar kikenn, swa ou mem ou'nn blese. Pou bann dimoun ki malad, zot bizin touzour pran zot medikaman, mem pandan bann fet, e osi pa negliz aktivite fizik ek somey. Deor dan kapital Lenn, New Delhi, pe fer bien fre ek ena osi brouyar. Akoz sa brouyar la, finn bizin postponn pre 134 vol ek osi enn vintenn trin. Bann lotorite pe dir ki se enn de bann zourne akot finn ena plis brouyar sa sezon la. Anou get ansam bann nouvel letan avan nou klor sa edision la. Sitiasion zeneral, enn kouran der leze ape sirkil lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, kapav ena lapli azordi aswar, sirtou dan lenor ek lwes. Dime tanto pou ena niaz ek lapli dan lwes ek lor plato santral. Lamer pou move andeor brizan avek bann bel vag. Mare ot dime 2 er 50 ek 13 er 53. Mare bas 20 er 10 ek dime 8 er 22. Soley pou leve dime gramatin 5 er 31. Otan donk pou laktialite an 20 minit. Madam, misie, mersi ou finn fidel o randevou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Kontign port ou bien ek sirtou bonn sware lor MBC.